You are so special. Amen. It's not by mistake. Remember how special you are. Oh, we open them at all. Amen. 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 Hallelujah. Hello. Hello guys. Like our people, some of you house and some pencils only told. Pencils only told. Papa permission to be there. How? Okay. Kalin Chile. Toye muliemu. Yemo tulintule. Ya idumela. Ntwemo tulintule. Asiposa. Ntwemo tulintule. Asifashe. Ntwemo tulintule. Unale podiso mo. Unale mupilo mona. Ako pele mukana Jesu matso. And sometimes, but you better how do you go back to your party? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. And I kill the barrel miracle. Amen. Lantapelage. Lantapelage. Amen. Scara amen. Lantapel. What the lantapel? Amen. I did it say Luna. How's your family? My phone can come with you.
Hona le lentswe le re tlo le bala Isaiah 49. Hallelujah. Amen. Isaiah 49, ha re shebelle fumane kaofela. Isaiah 49. You lifted me up. You lifted me up. Kika ho kire le botibeng ba mahlomola. Mo ke neng ke tibi. Wena wa ntseba. Ke hopola letsatsi le ne ke kolobetso ka lona. Ke hopola hore Daddy Bishop ene ka re modimo le go botse ntho hara beke ene ka re modimo no re hona le ntho le banang kana go ye nngwe hale amoela pholoso hore ke o tshintha bophelong bo bong buisa le lokong le leng. I lift you up. Mara batho ba ntse ba jaga dikoka tsa bona tsa lefatshe. Satane ha o fa information ya lefatshe e o tlosang lentsweng la modimo. Batho hangata banka taba ya modimo ntate mo kwena ka tsa go bantse go hlokana jwana hore ke ba ba kae ba hopolang lentswe le le banang ka shebo e be le go tshela beke ka lona. Lefatshe le fana ka information e wrong ba neng ba modimo. Ha re atlehe ka nako e nngwe tse bona nako e ke batla mo bolela hore dintho tse ding hona le difela tse o fumanang hore ka nako e nngwe le ntle le ho rapela modimo o emetse e worshiping. Re nakong e thata mo batho ba le baloi ba rapelang ka thata teng. Modimo o emetse worship. Worship ha kae ka bophelo o dutse ha kae. O bolelle o batla ho modimo a etse le gata jalo ka ntho tseo petseng modimo. Bothata ba batho ntate Bishop batho ba batla hore modimo ebe ho na le sound e re etsang. Hallelujah. Ebe ho na le sound e ba yuka hore modimo wa bua. Ene modimo yona ke dintho tse kae tse utlwisitseng bohloko tse o fumanang hore o la ketelletse o iphumane borege ka wena o thusitswe ke eng. Hona le ntho e mo re yang ka mehla yohle hore le ha ne ke utlwile bohloko ke eng e nyetsang hore ke be hantle ka mora metsotso kapa ka mora hora. Ntho o tlamehile yo hore yo worry hona le ntho o tlamehile mo ipotse yona hore modimo ha ke ile ka utlwa bohloko ka botho baka ke ne ka kgona ho recover hore ke nna self ke hile. Motho le ha ka ba o roba pelo hona jwale hona le batho ke batho ba ba kae ka ofela ka monana ba ileng ba rojwa dipelo. Ke eng o thusitse ka sheko e bile hore o wena o tlile boemong bo ho dula boemong ke kgetho. Ho dula boemong bazalwane ke kgetho.
I wish batho ba ke ba utlwisa ntwena ho dula boemong ke kgetho motho ha o sitelwa hobane a batla ke nako ya ka nako hangata ke direng mathata e ke kopanang le ona ka nako ena ke thero ya ka o sale bophelong ba hallelujah ako ba le Isaiah 59 o ikutlwa bona hantle ntle wena o mang 49 1 Isaiah 49 verse 1. Sehloho se re Israele lesedi la ditjhaba. Verse 1. Lona Amen. Emma Salwan Lona diteketeke mamelang. Lona tjhaba tse hole utlwang tsena. Morena o pitsitse ke sa le popelong. Lona ke tswalwang. no version ena ya ka e re mamelang lona dihlekehleke le ele hloko lona ditjhaba tse hole ke mabua mo ke batla re hantle go kwena ke mang a bua mo bazalwane a ke re modimo o file di-authorities o yentse jwalo ka setshwano sa hae o yentse jwalo ka yena ke mang a buang lentsweng lena ke mang a buang mona bazalwane ke batla lentswe lena bothata bo bong o ke ke o utlwisisa lentswe la modimo ha o sa ipehe boemong ba lentswe hobane hantle wena o lentswe la modimo re feila lentswe la modimo hobane ha re ikenye lentswe la modimo okay tsela pele ha ngene tlo Verse okay ke go bona bona mo pele ke go pa go ba le mona go ba le version ena 1906 again this version ena ke 1906 mo ena how Early 2000. Verse 1 ere. Mamelang. Mamelang. Lona dihlekehleke. Le ele hloko. Le ele hloko. Lona ditjhaba tse hole. Lona ditjhaba tse hole. Jehova o mpitsitse ke sa le popelong. Jehova o mpitsitse ke sa le popelong. Ke sa le mpeng ya mme. Exactly. Batho ba modimo. Ke mang a bua mo? Ntate mo ke ma bua mo. Ntate mo ke ma bua mo kompishi. Mamruti. Maka ke ma bua mo. Kwela tla. Ba di go ke ma bua mo. Kana bomme ke ma bua mo. Mamelang bazalwane mantswe a mang a se profita a lentswe la modimo galcha ya hao ke yena mai galcha ya hao ke mo dipolelo tsa hao ke tseo mo modimo o tsebile mang ka popelo batho ba modimo jwale ho bane mo tshaba o bolella lefatshe ka fankgedi ya modimo why o le shy for the next tsa hao why batho ba hlapela hao o ke wa bona the move of God how sa etse something how no bona o tla haellwa ho fiela go tsofala pholoso as long as o so ka o elellwa boholo ba modimo ka hare ho wena o tla tsofala pholoso mo sa bone mo hao o boletse lebitso la mang lebitso la mang bazalwane o neile molomo wa ka bohale ba lehumo nasite go na le dipolelo tse ngata tse dutseng molomong wa hao tse batho ba shwang pela hao o no ka fela is gonna be okay ya ba motho e mong o fumana hore le bothata bona ba ho hloka phofu ha se letho
le bothata bona ba ho hloka tjhelete ha se letho mara sebetsa sena se leleme la hao o se sebedisetsa ho roa ka batho ba bang ba se sebedisetsa ho seba ba bang ba bang ba se sebedisetsa ho khala malapa a batho ba bang ba bang ba se sebedisetsa ho utlwisa batho bohloko o na le di-weapon tse matla ka hare ho wena ba re potso ke re o lo botswa hore ha ke ne ko file dintho tse tshwanang le tsaka hore leo le kgona ho kgabekgabela le leo tsitswe ka mahlakore a mabedi le shapo ho feta each and everything o thola ka lona o kampa hlaba ngwana heno ka lona ka hore o mo bue hampe ka hore o mo silafatse re kgona ho bona diphoso tsa batho ba bang ka weapon ena mara ha o kgone ho ilekola hore na mokotla wa hao o mo kae ka ho na le batho ba lo botsa sello sa ka se seng ka shekolena hore e ka ba modimo lo reng ka wena ka dintho tsa o fileng tsona ebe o iphaphanya ho etsa will ya hae la o ka ba batla anything in this world ke utlwisa bohloko ke taba ya ho se lemo hore will ya modimo e dutse ho lo kae ka hara bophelo ba hao e ka ne mo e O kentse moriting wa letsoho la hae. o nyentse ka mazalwane a kutlwi le ha ka tsamaya kgohlong ya morithi wa lefu le ha ka tsamaya kgohlong ya morithi wa dinoha Jehova o ntekane hobane letsoho la hae until o understand hore letsoho la modimo le ka ho ba bophelo ba o ke ha o so folosi o tla no wa thenga tshebeletso mona o tle each and every day o tlo ba mo zalwane mara o sa le lobo ka hodima ka mona le ha nka ba ka fumana mofuta o jwang wa ditsikitlalo tsa ditsietsi ho thwentse nana ke the highest ho na le letsoho ka hodimo ha o so folosi Okay. Peter. O kentse motho on charge. Bazalwane, ke kopa re bue ka mora hae. Okay. O kentse motho on charge. O nkentse motho on charge. Mang. When's a man motho on charge? Nna. Okay. O patile kgohlong ya hae. Bala mo di bazalwane. Ke confession ya modimo ai batlang. O patile kgohlong ya hae. O patile kgohlong ya hae. Yes. A honna. Habe ke confession into bazalwane habe. A re honna. Mohlanka wa ka. Mohlanka wa ka. Ke wena Israele eo e tlang. Ke wena Israele eo e tlang. Mohlanka wa modimo ke mang? Let's go. Hallelujah. Amen. Before katswela pele ke batla confession ena e o entseng ho modimo. Because this scripture ke wena. Se tsudisa wena se o beha pembeleng. O tlo botswa ka lentswe lena wa bona ko bona lona ka shema. O tlo botswa ka lentswe lena hore o ne o sa tsowa ke sa o tsosa ke le modimo. Ha ba bang ba sa ka ba tsoswa ke lenyolo le tsosang. Mara ka o tlisa bakeng sa ka go tlo utlwa lentswe la ka. But lentswe lena o ile wa confessa ka leleme la hao. Ho na le batho ba ka reng modimo wa ka ha e baneng e teng ntho e le nngwe e sa etseng ka lentswe lena. Ntshwarele. There's so many things that are maphelong a rona. Le ka dilo fatshe ba tsama. There's so many things tse etsahalang maphelong a rona le temokgweng. Tse bileng tse re tlosang kgaung
ya modimo le mollong wa modimo. Re hloka banna le basadi ba tsamayang ka mollo wa modimo. Re hloka bana ba tsamayang ka mollo wa modimo. Bana bana hore ba bone mollo wa modimo, ba bona ka batswadi bana. But bothata ba rona re missa profeto ya modimo. Re rata dintho tse ntle bophelong, ke nnete, mara modimo ha na re tlo ho nna tsohle di tla o latela. He was not joking. O tseba value ya hore ho ba pela hae ho bohlokwa hakae. O tseba value ya hore ngwana ka hore a be too close to me, ntho e value hakae bophelong. Ho na le difela bekeng ena sale ke mamela difela ke lena hore hantle modimo ke hokae mo kileng mo ntse ko fosa teng. I only realize hore ntate wa ka ya lokileng dintho o ka di etsa kaofela, mara motho a keke a ipolela hore modimo ho na le mo ke nang le ignorance teng ha o tloha saeteng ya hao. Until you discover part ya hore na o na le bofokodi kae, ke ka ho tla kgona ho elellwa hore letsoho la modimo le hlola le wena ka mehla yohle. Ho na le batho ba reng ntate Bishop, ha mathata a batlela ebe ba lebala letsoho le lutsing jwalo ka rufela ka hodima maphelo a bona. Ke ka ho re na le bazalwane ba sa tshepeng baruti ka sheko. Ke ka ho re na le bazalwane ba sa tshepaneng ka bona ka sheko. Ke ka ho Satane a tlisitseng information ya hore bazalwane ba shebe hore mme Manyeo o apara jwang ho feta mme Manyeo. Let me tell you something. Ke lefela la mafela. Amen. Pholoso a se dintho tse ntle fela. Ha o pholositswe, re na le ho ipotsa hore na hobaneng ha di pholositswe dintho tse ntle ba etsa dibe ba di fumana ha bobebe ho feta rona. It is because this journey, let me tell you something, leeto le a se leeto la dintho tse ntle. Ha eba le ho pholoseditswe o nahana o tlo fumana dintho tse ntle, you are in the wrong place. Pholoso e sa rerweng ka nnete e bolaya setjhaba sa modimo. Ho pholosa bazalwane ha se mo tlo fumana dintho tse ntle, mara ke training le ability ya hore modimo ba ba tshepang ba ba kae. That's why le tshela modimo le reng thota e kgolo mara basebeletsi ba banyenyane. Ke ka ipotsa hore ka letsatsi la bofelo la bophelo ba hao hore o a ya kapa ha o ena. Ho na le batho ba so kenele hodimo ka mahlomola ba tutseng ntate moruti laineng ya lehodimo, ba sokang ba jajua, mara diketso tsa bona sentse di ahile lerako le pele a ya mmusong, pele a fika le security, diketso tsa bona sentse di ahile lerako. A se hobane o nona le 20 million account, a se hobane o no kgona ho ikama hakae ha o tla tshebeletso, mara modimo ke modimo ya lekolang dipelo. Ke Jehova Shama, Jehova Nisi,
Jehova ya sa hlolweng ke letho. Ya sa judging sefahleho sa ka sheko. Ke ka hoo dareng le ha nka ba ka putsa ka ga diketse ho sane ke re ntate I'm sorry o re come aba o fela na modimo eo ke modimo ya batlang ditjhelete na modimo eo let me tell you something all the silver and gold belongs to me. Why you worry because of little tlo ke la ntate wa hao tšhelete e tlamehile go e siye ka nako ye nngwe in order for you modimo a sheba bona o kgona ho roka lebitso la Morena Shebiso kapa le tshwere ke value ya tšhelete dijo di tlamehile di fele nenne that's why kgwedi a e fihla ka nako nngwe ha e ya mafelong mane ho ba mpima modimo o batla ho bona hore o ne o thabile ka di-one mara towards 27-25 ha ona le lebitso la Morena Jesu ntse le rokwa ke modimo ya boulelang ha re tlo utlwisisa pholoso ya modimo until re lemoha hore letsoho la modimo le mona hore leleme la hao le lehoditswe dintho tse ding di tsamaya sometimes bana ba o telle ho etsa le mehlolo ka tlung o fumana dintho di lobokana molekano wa hao o fumana ke up and down ntho tsena di kopana kaofela. Let me tell you something still modimo la ha ka ba o phasa problem eo jwalo ka bona ntse ba tla bona hore lebitso la ka na le ya rokwa ka hara ntlo eo na hobane ke ba kopantse ke ba rata ka mo kgethela molekane hore a dule le yena le ha makaka betsi a sa le teng ke batla ho utlwa fela ke tlo shake ntlo eno hore e mong a wele kwana e mong a wele kwana ke batla ho utlwa hore lebitso la ka le ya rena. First Peter chapter 3. Banna le basadi ba bona. Verse 1. Le lona basadi le ikokobeletse banna ba lona. E le hore ha o le teng ba bang ba banna ba lona ba sa dumele lentswe la Modimo ba tle ba sokolohe. Bazalwane. Hallelujah. Amen. Lentswe ke ntho e ke buang ka yona le ha o ka ba le molekane a sa dumele lentswe mara diketso tsa hao tsa ho hopola hore ho na le letsoho le ha o sa bue letho tlamehile a sokolohe. Ako e bana Le lona basadi le ikokobeletse banna ba lona. E le hore ha o le teng ba bang ba banna ba sa dumeleng lentswe la Modimo ba tla ba sokolohe ka lebaka la metsamao ya lona fela. amen. Verse 2. Ka ho hlokomela metsamao ya lona e hlwekileng, e hlomphehang. Verse 3. Mokgabo wa lona e se ke ya eba o bonwang jwalo ka meriri e lohilweng mekgabiso ya kgauta le diaparo tse ntle hape. A le ratile ke kopa o e phethe hape a le ratile o e phethe hape. Ka ho hlokomela metsamao ya lona e hlwekileng, e hlomphehang. Verse 3. Mokgabo wa lona e se ke ya eba mokgabiso wa kgauta le diaparo tse ntle hape.
3. Mokga wa lona e se ke ya eba o bonwang jwalo ka meriri e luilweng, mekgabiso ya kgauta le diaparo tse ntlehang. Askis. Hallelujah. Amen. Bomme ho thwe le kelele jwang? Na se nna ke le tsona teng ho thwe le kelele jwang? Ho thwe le kelele jwang bazalwane? Hallelujah. Man, hallelujah. Bomme a ke le bo. Amlut. Ho thwe mo. Ke kopane le fe ke bela go le tsone askis ma ke bona le la teng monana. I'm going to be saying na ke le pote. Daddy Bishop. What you that one? Bishop, what is the Mudimu? What you know? You have been beginning that one. What's that one? Then so let them do it. Hey. Ke bua lentswe la ntate Moditi. Ene ha ona moo motla ke tlo le tjhentjha teng. Ha ke tlo le twista mamela bazalwane. Ha ke tlo twista lentswe la ntate Moditi just because of feelings alone. No. I get to twist and into the team just because of feelings alone. Ke le rata haholo. Mara ha be bile le se ke la loka. Ke bua ka bomme. Bomme. Kaofela. O kgotsofetse mme. O kgotsofetse le wa. Ke le tsela nete modimo. So ke allowed to bolela hore ha o itwile so Ska le araba nna. A ke tse agenda ke a ke juga le tsela ntate wa ka. Ana di lo faz. Show. Apa fala? Assim na que tsela nete modimo. Hallelujah. Amen. Mamela bazalwane. Ntho ena. Bomme le ditshia tsa malapa ka bokgutshwanyane le tsela ya Modimo. Ka mantswe a mang metsamao ya rona e tlamehile e lokafale hore to such extent ya hore le motho wa ntate ha ntse o sokodisa ka lapeng a kgone ho bona hore Jesu le wa phela ruri. Ukela bohloko bana ba rotse masalenyana a o hle banna le kgabo ya gauta swedi how what did he hallelujah hallelujah Amen. boleng ba modimo bo dutse jwang ho rona boleng ba modimo bo dutse jwang ho rona. The power of God move wa modimo o elelwa jwang. Batho ba bangata kgale ba ga le ka shebo lena ha ba soka ba tseba motsamao wa ntate modimo. Hona le batho ba bangata o fumana hore ka shebo ba pholositswe mara ba so utlwisisi tsamao ya modimo. Hona le batho ba bangata ba pholositsweng Daddy Bishop ba sokang ba bona letsoho la modimo. Modimo letsoho la hae le hlahe jwalo ka letsoho la motho tjena. Ka mantswe a mang dintho tsohle tse bohloko tse o fetana le tsona modimo o phufa letsoho la hae ka dintho tseo. Mathata afe kapa ofe ntate le mme ke
shoha ka ra bolella mohlomong tshebeletseng hore dintho tse fetaneng le tsona hore ka sheko lena e be ditutsi di kwala letsatsi. Bomme ke sikere dintho tse le ka etsang bopaki ka tsona. Bopaki ka nako e nngwe ke tseo bona hore Modimo o la tlosa thaba ka moraka. Batho ba bona go se go bona hona pele o so letsatsing ba hantle ka ntse bona o tswa kae. Letsogo la Modimo le bonwa ka dintho ke letsogo la Modimo le. How many people hona le ntho ke ratang ho ilukisa haholo, especially ha kwa side ya bona le tla tshwarela ka shit. To ma dipo matame kana go yengwe nka fihla ke kopana le moradi wa motho ke tla lefatsheng la ka le yena a tla fatshe la tlo re fihla re kopana mona to ngwana to mata motswadi o gatetse ha re le mona ha re kopane mona ngwana no go hla ngwana tjena batho bana ba babedi ke ba itse ngwana yo kamile batho ba babedi ba bele ngwana a ke le mpele le masa ke ma e ka ga dawo fite ba sa lone ke ma fita ke Modimo ba tlo go ekwa to Chukuna bana mana ya ko. Motswadi o ko mathe le wena. Go hlaha manenwa. Go bula fatse. Go bona. Batswadi ba bang Madipuko ha sa leyo. Ntate Dipuko setse le ngwanenwa. O mo tloeletse a le jwalo. Lefatshe le rata ho lla ka situation ena. Ka nako e nngwe yo mme Madipuko ma. Motswadi ba thatle. Madipuko ke a le setse mane hangata e etsa la site ya bo mme. Nna ke ile kae? Ke phoso ya mang bazalwane? Ntate Bishop ke phoso mang ga di jwalo? Bomme, a ke le bueng ke phoso ya bomang? Hallelujah! A ke le bueng bomme. Ari ke nna wa rona. Mama, ke phoso ya mang? Ke phoso ya mang ba di? Bazalwane. Mamela. Go. Ntate Modimo. O dula tjena troneng ya hae. Aba sheba curriculum e tlang. Re bo emong bona ka sheko lena. Ntate Modimo a ba observer re setjhaba sa nako ena a ba sheba ka nkane ho 2042 hore ke tlo hloka di-doctor tse kae, ke tlo hloka matitjhere a makae, ke tlo hloka ba bakae ba sebetsang a masepala, ke tlo hloka ba bakae ba buellang batho, ke na le baruti ba bakae. Ka nako e nngwe Modimo ha le tshebeletso lefatshe le fa batho hore ba accuse Modimo. Go ngwanaka ka nako e nngwe ho etsala hore bana bana ba be ditjena, ka nako e nngwe ho etsala hore ba be bararo. Ntate a ba tloha to go bolelle nna ha ke kopana bomme a ke le beng honest, nna ha le kopane le ntate le a tseba ke le boemong mohlano kopane ntate eo ke eng la motho ke molekane wa hao. No. This is your husband. Bana ba entse ba teng ke bana. Mara Allah ba go wena.
this is your husband. Modimo o la tsholo na. Ntate Bishop, bana ba hao ntate wa ka. Pele o sa tsena le mohlankana. Ha ba neng ba bile teng pele ho lenyalo. Mohla o no kopana le mme wa bona, o thile ke mofumadi wa hao. Le re bazalwane. Ka shipu lena na re ruta lentswe la Modimo. Life. Mame, mme tsamaya le bana ba hao. Tsamaya le bana ba hao. Batswadi le mme tsamaya. Mame na bazalwane. Ramela kaofela. It is because Modimo ha na prepare popelo ya mme. Anka madi ana. Ke ne ke le mofiti fela. Wa tsela. Ke ne ke sa tlo dula bo emong bona. Ke ne ke tlamile ona ke fitela fela jalo ka ntse ke ya mo ke ya teng. Let me tell you something, bomme. Ngwana ha le teng bo emong. Modimo o shebile position ya ka o sane ka manona a mo create ngwana jwale. Bomme ba bangata ba lla each and every day and night. Hey, Modimo wa ka ke yona ke sube ka ngwana. Let me tell you something. Modimo o na dutse troneng a prepare curriculum e tlang. A re ke tlang ka madi a mang fela e ke a batlang ba di ke a tseba. Ke tloetsa fela trone ya teacher ya ka o sane. Ke tloetsa lawyer ya ka o sane. Why re lla ka dintho tse Modimo a di entseng? Re batla ho jaja batho. Hona jwale re hodisa bana ka ditjhelete tsa dikomang, o matha dikhoto, o batla tjhelete ya bana ba nakonana wa so. Let me tell you something. Modimo o tshepa blood skin ya hao. Le tempo ya hao, the way you operate ka teng. O sa kgathetse na o stala ka hakae, mara Modimo o tshepa tempo ya hao. Mamoruti, ha ila ba teng pele, a tlo sa ntate eo. Ona sa re tlo wa permanent, ona ba ka fela madi ao. A ke mona ba ke Modimo ya tseba madi. Ona ha ke nkile madi a motho ya Jacob. Ke nka ke kopana le wena ka 19 mama. Ngwana enwa ke protocol ya Modimo ka ho sane ba tsa batswadi. O enda ba o matha dikhoto today. O enda ba re hodisa ke go bolelle tjhelete e tswang khoto ke tjhelete ya nyewe. Re hodisa ke ka ho nyawo e resa each and every day. It is because re hodisa bana ka tjhelete ya tsuwe ya dintwa. Did you ever sit down wa sheba bona boholo ba Modimo re hodisitswe ke batswadi ba senang letho. Mara re eme ka sheko re boka wena ha re tsebe na jwang ma re boka wena. O created in future. So now the son of Onajwali over son purpose. It is because of Atepa Wena. Whenever how I see mistake, that you know that I made Atamai. Whenever Israel have a better Jordan, by never it's a motion is strong, by it's a Jim Mohada, by it's a adultery and everything. That's why the enemy of to make a shield. Jesus. You are not a shame. You are not a mistake. Because God knows better. Generation that generation.
o so bone letho ko ona mehlolo ya modimo e tlang o bona le nako o bone ke bela ha o ka shebo modimo sa tsana go etsa mehlolo le generation e tlang le e tlang Bibele e re ha o sheba bukenyana eo ya Isaiah e re ke o bane bo ka kang Isaiah 65 ka bopola ke o bane bo ka kang ha o fitla dilemo tse le kgolo o jolo ka moshanyana le modimo empa bo madimadi ke a hlokahalang ka tlase 100 so o ka utlwisisa hore na dintho tsa wena o di edita mo bophelong ba hao modimo o hlonolofaditse ka ngwana o bona ngwanela e kare o tlamehile o jahelle ntate wa hae piti o mo lelekisa o etsa tjhelete ke kgoka and let me tell you something ntho ya tseko ya bana one day you are going to miss the grace ya ngwanona bana ba bangata ha ba bone possession tsa bona tsa modimo it is because of balwane ke lefatshe ha ba lona ke modimo kana le bana ba bangata ba trauma today it is because balwane ke lefatshe ha ba lona ke modimo Well, o na le yena mo rate mo fele gape as much as you can ha bila motho a tsamaye ke na wa e a tsamaye re enda ba lo shiba banna ba sa tsena ba hlaka ke madi fela you end up worshiping o tsama mkhomolo o lo khumama o le bana hona modimo o tsebisitse ke la kutlwa ba sana hallelujah Amen. Mwana o mo isa a se mistake. My brother, like our friend at the hotel in your house. Don't fight for anything. God knows. That's why we want to according to empire Mudimu man. Empire Mudimu. Empire Mudimu. Empire Mudimu. Not like you lwana dintwa tse sa tlameha go le dilwana le iphamo jabo o sa tlameha go that's why re na le mafu a mangata ntate bishop mafu a mangata re na le ona di nna tsa mahonyana modimo ha etsa phunyeletsa dintho tse ngata tse ntle lefatshe le lona o itse last mona satani o etse fatshe ene motho o tseba protocol ya ntate o challenge ke motho a tseba protocol ya ntate wa so the devil is not stupid ba fela sna matla wena o fuwe botho ka ofela o fuwe modimo ka ofela mara ha o lwane kwa modimo ha ke ka ho re batla hore le tsela modimo re le etse the way le suta dipelo tsa rona ka teng mara le faila hantle ke hore protocol ya modimo ke nna ka sebele skana wale o enda ba go so joinile le bomme ba bana le bua lefu hodima maphelo a lona bona le bomme ba hlokoletseng ka ke ka mona o fumana ba ime matlo go sia ba bua ka hore na mona yena ho tshola tsa mamantshu ini is none of your business focus on the Lord modimo ba ya basadi le banna ba na le confidence modimo ha se le boima ke sefapano se ke etsa jwang mphe matla mpule mahlo mphe o hlale ba re ke phunyeletse la tsietsi le yena e tinne ba tsietsi tlamele bete khesheni mona ha re tlo bribe modimo ba tletse ha re tlo fitela dintho tse ntle bophelong as long as ke lelekisa botle re batla mohampedi tse ntle di a re latela batla bomme ba matla e se bomme ba tla mona ba tsa nna ka motho ke wa ria jwang kono sheba mara ha o shota o bona fela wa neso le mollo man o mfeletse nyane o tla ema ke ngwanene morene tlamele gato la bo ina le eme ile ka nnete sister mong ha ska shota dieta sister na dieta tse 7 mo
sister e mong ha ana di-push o tla ka di-push di kerekeng botlana dikerekeng ya modimo e tlamehile e fele ntho eo hore o tlo kgone ho utlwa ho na le letsoho la modimo ka hodima maphelo a rona. Re mamela lefatshe too much, re rerelwa ke lefatshe too much, re sebedisa maleme a rona dinthong tse wrong, re complaina too much to such extent ya hore modimo ka nako nngwe ho na le dintho tse ding tse ntate modimo a sa solve bophelong ba hao. Do you know hore ho na le dintho tse modimo a se nang nako ya tsona tse o hlahelang? Wena o lla modimo o dutse troneng wa tsheha, ha o sheba ha ana nako ya thapelo ya dintho tsa ho na le dithapelo tse ngata tse o di entseng tse sa concerneng le modimo, tse ngata bazalwa, because tse ding tsa dintho ho na le mo modimo 90% to 70% ya dintho tse wena o kopana le tsona modimo o sebela tsona. That's why o tswang ka hara tsona ha o tsebe ona jwang ke tswile jwang, tse ding tse di tititse le ka shebo lena mara batho ko bana le rata ntho le lefatshe le le rata too much, re ya ka mora le rata la lefatshe re banana le modimo o bua jwalo ka lefatshe never. Ke ka ho o mfumana hore le ha o hlonolofala bophelong ha ona speaker ka se tlang wena o tsebe go sane o tla go hlonofetse o fumana mosebetsi ha ona tlo o kile go le bisho na modimo ha na o fa business yao o la rega pele ona le ditafole tlano halalela na modimo na tlo etsa etse fela bazalwane ntho eo ke move of God ke letsoho la modimo. He expected a voice. He rata ho rasa too much. Hona nna go fumana kana go yeng mo fumana hore kana go ke motlotisa ke na le ho thola fela bofuma jwa ka robetse a fumane ke eme fela ke ntse ke tapatapa nka e lengwe because of ke a utlwisisa hore o a halalela kana go mo ha hloke le rata laka mara o batla ho bona ka hare chanting yaka e important ha ke re phapho fona ke ketle go 3 hours kana go mo phapha ha tsebe ona ke ntse le neng o fumana ha e sale ke tsoga ka mo malapeng e se le go forcing ha e sale ke tafata bona na mo modimo a sa hlokeng le rata la hao ene o batla ho utlwa modimo mo tla etsang sound because o tlwaetse sound ka lefatshe. Bomme tse re fetane le tsona ke dinyana mara modimo yona re mo sebeletsang ke ka hoo a o behelang o mo fa hanyenyana ka o tla ho yena mara yena o fa tsohle. Ha ona ntho e bohloko e turu bophelong e batho le di-scientists ba sa e kgoneng jwalo ka Thabo. Thabo e expensive mme mamoruti to such extent ya hore mme yona ha ka le sekupane hantle le mme la hatana o fumana Thabo ha o bona o thata. Thabo e expensive mara motho ya installang Thabo ha re motsotele ba bang ba lona mona ba na batho ba bangata bo fumana ho Thabo ha e sale a ilusa kgale mara let me tell you something today. I want to tell you something. Sefapano sona seo se ja golle hobane le tsona modimo le ka hodima e turuta o kana na go motho wena ka le go bua fela ha o tsebe mara nna ke a tseba ke le ka ba situation e ne ke feel hore ha ke batla ho tshwana le everybody in my life. Ke ne ke bona lefatshe lena e ka ga go tshwana fela ene ha batho ba bangata ba rata ho ha ba hlokofetse ba bue mantswe a mofuta o jwalo ba re ho tshwana fela. Bona le batho ba bua mantswe a hore a banna ba tshwana, bona le botate ba reng a basadi ba tshwana. Tsheno fela ke mpontsha hore motho eo ho na le sefapano se sa le a se jara sa previous o sa ha sa bona la modimo a sa mo fetisa sa re bophelong bo botjha.
was silent. Hangata